Hello, gagayyem, naimbag ken naragsak nga orastayo amin nga awan labas. Welcome to my YouTube channel, Jena Almoite Drama. Manipud ken ni Kabsat Nelly, saan a pudno a nagan ti intay idrama. Ngem sakbayna, shout out man pay kada Norma Gatchalian, ken amin a kabagianna dita Aringay, Kabacan, North Cotabato, Mindanao, ni Kabusi Villasanta, ken Lunday family dita Paracelis, manipud ken ni Jenny Rose Lunday from Kuwait. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Nelly, "Dear Manang Bianang, kayatko man nga ibingay ti kapadasak maipapan kadagiti nagarem kaniak agingga a nakiboyfriendak ti pagtarayan ti istoriak. Rugiak man ngarud ti agsalaysay." Ania ngay, Nanang, Tatang, sino ngay ti sungbatak kada Indoy ken Jane? Ay, ket sika, anakko. No asino ti kursunadam kadakuada. Diak ngarud nga ammo. Haanak ngay nga makadisdesisyon. Kasla met nga kayatko isuda nga dua. Maysa laeng ti piliem, Nelly. Mabalin aya met ta dua? Ket asino ngay ngarud ti piliyo, Tatang? No siak ti pagpiliem, ni Indoy, ta kalugarantayo. Ammomon ti family background-na. Nasisingpetda nga agkakabsat, ken awan bisio ni Indoy. Sika ngay, Nanang? Agpadakami iti amam, anakko. Ni Indoy met kaniak. Apay ni Jane, hanyo nga kayat? Okay latta met a. No isu ti kayatmo, ta kasla nasingpet met. Ta uray medio lumakayen, madlaw met a nasingpet. Isuna laeng ta tagakabangibang nga ili. Wen ngem naam-ammokon a isuna. Nabayagkamin nga agam-ammo, ken nasingpet met laeng. Wen, kasla nasingpet met laeng daydiay a Jane. Nadayaw pay, ta tunggal umay ditoy balay, kanayon nga agmano. Ay, no mabalin la koma nga duada laengen nga sungbatak ket aramidek. Ngem haan met ngamin. Ay na, anakko, piliemon tay kapkapnekam. Sika ti agdesisyon iti dayta, ta sika ti makiasawa. Opinionmi laeng diay naibagami. Sige ngarud. Majority wins. Ta ngay duakayo nga nangpili ken ni Indoy, isuna laengen a ti sungbatak. Agyamanak a dinakon pinarigat a nagdaton kenka. Nakaragragsakak la unay, Nelly. Sika ngamin ti pili da Nanang ken Tatangko, Indoy. Ngem ketdi, ay-ayatenka met. Dakkel ti panagayatko kaniam. Ay na, agyamanak a. Ket kasano? Tulagentayon ti panagkasarta? Ni, ket sika a. No ania ti pangngeddengmo, di isu ti masurot. Ket pakaragsakak no kayatnak nga ikallaysa. Nagkas-ang metten dayta nga ipaspasabatmo kaniak, Nelly. Kunak no good news ti ipadamagmo kaniak. Saan met gayam. Ni, ala, agsangitka metten, Jane. Ninamnamak ngamin a siak ti aklonem, Nelly, ngem saan met gayam. Ay, sorry nga talaga, Jane. Haan met ngamin nga mabalin nga duakayo nga sungbatak. No mabalin koma nga dua ti pakiasawaan a ket duakayon nga sungbatak. Ala, uston, haankan nga agsangit, Jane. Haan nga bali ta friends ta latta nia. Ala wen, dika madanagan. Pilitek nga aklonen ti gasatko kenka. Ket no adda problemam, dika koma agbain nga umasideg kaniak. Ta sinadaanak latta a tumulong kenka. Ha? Agpayso, Jane? Wen, ket bay-amon dagiti inregregalok kenka. Diak sublien dagidiay. Kukuam aminen. Sapay adda imetko a couple shirt ken couple pillow. Saggaysata koma. Ay, sayang ngarud a. Ket itedmo latta kaniak a ta usarenmi ken ni Indoy nga boyfriend ko. Ala, wenen, itedkon kadakayo, Nelly. Agpakadak ngaruden. Ket sapay koma ta naragsakkanto iti denna ti pinilim a lalaki. Nagsingpet daydiay nga Johnny. Uray no pinaayko ket intedna latta dagitoy. Ne, ania ngay dagita, anakko? Agpada nga t-shirt ken agpada nga appongan. Saggaysakami kano, koma. Ngem dinawatkon a, imbagak nga usarmi ken ni Indoy. Ket, wen, kunana met. Maasianak met ngarud iti langana a pimmanaw ditoy balay itay. Nalpay diay abagana. Ken kasla agkakapsut a naglugan iti luganna. Ket gagangayna a ta napaay ngarud. Adda aya met aglaglagto nga napaay. Talaga nga kasta. Sayang laeng ta maysa laeng met ngamin ti agbalin nga asawa. No dua koma, di duada nga pakiasawaak. Nga maysa laeng met gamin. Nalpas met laengen ti tulagan para iti kallaysa da Indoy ken Nelly, abalayan. Wen ngarud, abalayan. Nagbiit. Kaano la idi agararem ti anakko iti anakyo? Ngem ita natulagen ti kasarda. Wen ngarud, abalayan. Ket maragsakankami, ta ni Indoy ti pinili diay anakmi. Ammomi ngamin a nagaget ken nasingpet ti anakmo, abalayan. Ay, ket pagyamananmi met a no welcome ti anakko iti pamiliayo, abalayan. Wen a, abalayan. Kasta met kadakayo. Mayat ta awan sabsabali. Kaarruba first a kunada, ania, abalayan? Wen a. Nay, apay dagita badom, Nelly? Yim-impakem metten. Mapanakon ag-iyan idiay balay da Indoy, Nanang. Ania? Apay ngay, ket dikay pay met nagkasar? Ket dandani metten ti kasarmi. Uray pay a. Agdennakayonto no malpas ti kasaryo. Ditoyka pay la balay nga agnaed. Agkasarkami ngaruden iti mabiit. Makabulan laengen ti urayen ket agkasarkamin. Ket isu met, makabulan laengen ti urayem. Agdennakayonton kas agasawa. Basta mapanakon idiay. Nelly, ibagam man ken ni Nanang, ta isu pay laeng ti mapan mangipastor iti nuang. Ne, apay nga kasta ti itsuram? Kasla agkakapsutka, Indoy? Wen ngarud, diak ammo no apay. Ala, apay ngatan ngay? Apay, adda aya sakitmo nga sigud? Awan met, Nelly. Kurang la siguro iti inana daytoy. Agimbagakto met laeng. Sige ngarud, ag-inanaka pay laeng. Haanka ngamin nga agbanbannog unay nga agtrabaho, a? Nagagetkan sa ngamin nga pirme. Saan met. Ay, diak ammo. Ta bigla met ti nakastoy ti mariknak. Nangankan, Indoy? Diak makapangan, Nanang. Nakapsutak, Nanang. Marigatanak payen nga agtilmon. Ay sus, apayen ngay? Napanan ni Nelly aya? Rimmuar met. Diak ammo no napananna. Nanang, maulawak. Ha? Ay, ala! Ala, ala, napusiawka metten. Ay, ti nasayaat, ipanka laengen idiay ospital, anakko. Sige, agawidakon, Nanang, ta intaray kano ni Nanang ni Indoy idiay ospital. Ania? Apay, nagan-ano ni Indoy? Diak man ammo. Innak itan. Sige ngarud, anakko. Ayan ni Nanang, Nelly? Nag-awiden ta siak met ti agbantay idtoy. Ay, apay ngay? Nag-adu met gayam ti sakitmo, Indoy. Wen ngarud, agimbagakto met laeng, Nelly. Dika matanagan. Ay, nag-adu pay ti intedda nga agasmo. Ay, paspasam ngarud ti agpapigsa tapno rummuarkan iti ospital. Wen, makaruarakto siguro no bigat, Nelly. Nelly, pakiilotmo man toy bukotko. Nagsakit manen. Kaano ngata ngamin aya nga agimbagka, Indoy? Agimbagakto met laeng, baket. Mabiiten, isu nga anusannak pay la nga asikasuen, wen? Sige. Agtallikodka ngaruden ta ilutek data bukotmo. Darasem ta adda pay papanak. Papanam manen aya, baket? Kanayonka a rummuar. Ket innak agbirok iti pagsayaatan, a? Haanka ngarud nga makatrabaho, di siak ti agbirok iti pagkuartaan. Kumusta ngay diay asawam, Nelly? Kasdiay, a? Annay nga annay. Annay, annay laeng ti mangmangeg kanianan. Siak ket pinanawam. Asino ngay ti mangasikaso kenkuana? Ket adda met ni nanangna. Alangan nga siak nga kanayon. Siak amin. Ket kasta talaga a, ta agasawakayonton. Mabiiten ti kasaryo. Haankamin sa pay nga makakasar. Nakapsut met ni Indoy. Imbag no makamartsa ti kasdiay. An-annay ti ibagbagana. Baka maulaw ketdi. Agimbagto met siguron, a? Kitaento no kasano, Tatang. Sige ta innak makilabada idiay balay da Manang Panyang. Isu pay ti tangdanko, ta ne. Haan metten nga makatrabaho ni Indoy. Ay na, ay na, balasangko. Sumroman ti sakit ti siketkon. Annayko. Nelly, sika man pay ti agluto, a. Nasakit ngamin ti siketko. Ay, nabanbannog ti tao nga sumangpet, siak pay laeng ti agluto. Pasensiakan, Nelly. Diak ngamin kabaelan ti tumakder. Nelly, addakan? Yalaannak man biit iti danum. Maysa met data nga Indoy. Immayak sa met idtoy tapno agkatulong. Aha! Nia ngay, dandanin ti kasarta. Kabaelamon ti bagim, Indoy. Nakapsutak pay met, Nelly. Itantanta pay laeng a. Agpapigsaak pay a naimbag. Ket wen a, ania ngarud ngay, awan mabalin. An-anusannak a wen. Pasensiaka la koman. Ay. Wen, sige, ta innak pay makilabada ngarud. Isu pay ti tangdanko. Dikan sa pay rummuar, ta masakit metten ni Nanang. Awan agluto. Kasano nga adda kuartatayo ngay no haanak nga rummuar? Ay, isaganak laengen ti kanenyo nga panawak. Kumusta ngay ti follow-up check-up mo, anakko? Mayat man, Nanang. Ituloyko latta kano dagiti agasko. Ket no maibusko manen, agsublikami manen iti doktorko. Wen a, anusam ti agagas tapno agimbagka. Masapul a mamonitornaka kanayon ti doktormo tapno ammom no ania dagiti tumarem. Ay wen, ayan ni Nelly? Rimmuar met. Mapan kano agsapul iti pagsayaatan, Nanang. Ay, ammom, anakko, adda nadlawko ken ni Nelly. Kasla naglaka metten nga agung-unget. Nakamisuot pay a kanayonen. Saan a kas idi damo. Pasensiaanyo ni Nelly, Nanang. Ta bunga la siguro ti bannogna daydiay. Wen met ketdi a. Ay, nakababain pay ketdin. Isun ti mangas-asikaso kadata. Mairamanak pay nga asikasuenna. Ta pasaray sumro metten ti sakit ti saka ken siketko. Nay, apay a dika pay agawid idiay balay da abalayan, anakko? Ay, aglaladotak nga agawid idiayen. Mabanbannogak nga aglablaba iti ruar. Sa mabannogak manen nga ag-asikaso iti pasiente. Oho, makauma ketdi. Apay ngay a maumaka? Ket nobiom met ni Indoy. Umadani payen ti kasaryo. Aha! Kasla caregiver ti trabahok idiay balayda. Duada pay met nga agsakit. Dua ti pasientek idiay. Ha? Dakayonto met ngamin. Ne, apay? Kunayo nga ni Indoy ti piliak. Ha? Ania ngay? Mangipaspasubokayo. Ibagbagayo ngamin idi nga ni Indoy ti piliak nga sungbatan. Nay, saandaka met a pinilit, anakko. Nagdamagka met ngamin. Isu a sinungbatanmi laeng ti saludsodmo. Ngem ketdi, Saandaka a pinilit a mangaklon ken ni Indoy. Ken maysa, sika met ti nagpilit a napan nagnaed idiay balayda. Basta basolyo. Basolyo ken ni Tatang. Inta met pasiaren ni Indoy idiay balayda a baket. Wen a, ta ne, di met rumrummuaren idiay balayda. Nakapsut kano latta. Wen ngarud, kaasi met ti agbalin a manugangta. Ay. Ne, adda met ti anakta. Naggapuam, Nelly? Dakayo ngamin! Apay manen aya, anakko? Imbagayonto met ngamin nga ni Indoy ti sungbatak. Ania ngay tatta? Agsaksakit nga kankanayon. Haan nga makaobra. Isu nga siak ti mabanbannog nga agub-obra. Ay, ket aganuska, anakko. Basolyo, no apay nga maparparigatak tattan. Basolyo! Hello, Johnny. Hello, Nelly. Nakaawagka met. Kumustakan? Haan nga nasayaat, Johnny. Ay, mabalin nga agkitata? Ay, gapuana. Sadino ti pagkitaanta? Sikan a ti mangibaga no pagkitaanta. Adda ngamin importante nga ibagak kaniam, Johnny. Ania diay kunam nga ibagam kaniak, Nelly? Ay, kua, baka adda ammom nga pangiserkam kaniak nga trabaho? Uray aglako no isu? No kayatmo, sikan ti pagbantayak iti puestok iti sabsabong idiay sentro. Ngem, agurayka. Nagkasarkayo kadin iti nobiom? Haan pay ta agsaksakit met. Huh! Madisdismayaak ngarud. Kasla nailaw-anak nga nangsungbat kaniana idi. Ania? Ay, o, sige, sige. Tulonganka ngarud, Nelly. Sikan ti agbantay iti maysa a puestok iti sabsabong. Indoy, siak ti binilin ni Nelly a mangasikaso kenka. Ta agtrabaho ket ngaruden ni Nelly. Talaga gayam nga impilinna ti pimmanaw. Diak pinalubosan, ngem nagpilit a napan. Ay, kasta aya? Ala, ket asikasuenka latta a, ta kasta met ti bilinna. Agyamanaka, ngem awan pangsueldok kenka. Kuna ni Nelly a paw-itannak iti sueldok. Isu a dimon problemaen dayta, Indoy. Ag-awidakon idiay balaymo, Johnny. Hankon nga sublian ni Indoy. Ha? Adda kenka dayta, Nelly. Ngem ditoy puesto ti pagturogam wen. Uray ta adda pagturogam ditoy. Ha? Ket idiay balaymo ngay? Adayo idiay. Maymayat ditoy. Saan a bale, ta umayka paspasiaren ditoy. Sige ngarud. Naupayakon ken ni Indoy. Di bale ta hankami met nga nagkasar. Aklonenkan, Johnny. Ha? Ay, ket adda kenka dayta, Nelly. Ni, apay nga kasla hanka nga excited? Han nga kasla idi damo? Aha. Aman. Excited-ak met. No kasta ngarud, datan. Wen a, Johnny. Hello, Nanang. Hello, Nelly. Apay, ania diay naammoanmi? Pudno aya daydiay? Wen, hankon nga kayat ni Indoy. Kasta la ti kalakana kenka ti panangisinamon kenkuana. Ay, dika la maasian, anakko. Masakit ni Indoy. Ket ania ti kayatyo? Agtutuokak nga kanayon iti sidongna. Kayatyo aya nga mabaloak nga dagus? Dika maasian iti nobiom? Haan! Ni Johnny ti kayatkon. Isun ti pakiasawaak. Agawidka ta agsasaritatayo. Ay, haanen, Nanang! Agyanakon iti balay ni Johnny. Hello, Hilda. Hanakon nga agpaw-it iti sueldom nia. Bahalaka no haanmon nga asikasuen ni Indoy. Apay ngay, kaasi ti asawam no awan mangasikaso? Hanko nga asawa ni Indoy. Hankami met nga nagkasar, ken sinaakon. Ania? Apay ngay, kaasi met a. Ay, basta man diakon, naupayak kanianan. Ala, uray awan sueldok. Asikasuenkayo latta, Nana, Indoy, ta maasianak kadakayo. Apay ngay a naaramid ni Nelly ti kastoy kaniak? Wen ngarud, a. Nakakaasika met, anakko. Kasta la ngaruden ti kasasaadmo. Sininaannaka pay ti nobiam. Ala, dikay madanagan. Addaak laeng ditoy a mangtulong kadakayo, Nana, Indoy. Isu a dikay agsangiten. Naglutoak iti tinola. Inikkak iti bulong ti marunggay ken papaya. Padiguankayo, Nana. Ay na, agyamankami, balasiangko. Nagsayaatka kadakami. Diak ammo no kasano a makasubadkami kenka, Hilda. Saan man a dayta subsubali ti ibagayo, Nana. Ay na. Nay, ania manen ti inyegmon, Hilda? Uy, talaga a pumigpigsakan a, Indoy. Makabangonkan a talaga. Makapagnakan. Wen a, napanak pay nagpastoran a. Kitaem a, ta amangan met no mabegnatka. Dimo biglaen. Wen, boss. Thank you, Hilda. Ngamin, sika ti nangpatpatibker kaniak tapno pumigsaak manen. Ket ita, naimbagakon. Wen, ngem dimo biglaen ti agtrabaho. Nana, adda koma ibagak ken Hilda. Mapankay pay la idiay kusina, wen? Ha? Ay, ket wen a. Maawatakon ti kayatmo a sawen, anakko. Kunak man no maturogka itoy puesto tatta, Gianni. Saan a mabalin. Ta ur-urayennak tay dingwenko idiay balay. Saan a bale, umayak manen no bigat, wen. Agawidakon, ta ne, rabiin. Sika, babayen, wen. Tay goodbye kisskon. Sige ngarud, ingatka a, wen. Mwah! Ha! Kunakto pay ket, husto ti nabayagen nga atapko! Ha? Nida, apay kasaka ditoy? Awananka iti bain a babai, garanggandiangka! Ay, ti buokko! Anakko! Nida, husto daytan! Nanang. Ha? Nelly, addaka? Ay na, naimbag man ta nagawidka. Alalala, sumrekka. Ngem, apay a kasta ti itsuram, anakko? Pinanawakon ni Johnny. Laslastugi met gayam daydiay nga adda met gayam asawanan. Ania? Kakaskasarda gayam. Idi pinaayko idi, adda gayam inkasarna nga dagus. Haanna nga imbagbaga kaniak. Ania? Isu nga nailawlaw-anak nga permi. Ay, asidegakon ita balay da Indoy. Kuna ngamin da Nana nga naimbaganan ket. Ala, dinak kikiam dita, Indoy. Ha? Kumalbalisak laeng, ania? Ala, apay, ania ti ar-aramiden da Indoy ken Hilda? Agkinkinnikida metten. Ha? Agkinnikida. Sada agkiss. Ania ngay dayta nga itsuraandan? Indoy! Nene, addaka? Nakapasiarka pay? Naimbag man ta nakapasiarka, Nene. Apay, ania ti ar-aramidenyo? Agkinkinnikikayo met. Gagangay ti agayan-ayat a, Nelly. Ania? Ay, naglukokan, Hilda? Pinagbantayka laeng ngem inagawmo met gayamen ni Indoy kaniak? Ah? Inagaw? Di met nabayagen a sininaam ni Indoy, pinanawam pay ngarud. Idi a, ngem haan tattan ta agsubliakon. Ladingitek, Nelly, ngem ni Hilda itan ti ay-ayatek. Ken di met addan sabalim idiay sentro. Ay, kua, awanen daydiay. Fling-flingko laeng daydiay. Ay, Indoy, urnosentan ti amin kaniata. Ngem, apay ngay, adda metten sabali nga kakinkinnikim. Di ba agkasartan? Sorry, Nelly. Sika ti immuna a nangisina kaniak. Isu a dinak met siguro mapabasol. Traidorka, Hilda! Impabantayko laeng ni Indoy kaniam ngem inagawmo met gayamen. Alla, ania ngay ti basolko, Nelly? Sorry a, ti ammok a ket dimon sublian ni Indoy. Traidorkayo ketdi nga dua! Diakon napupuotan ti imbagbagak iti daydi a gundaway. Nakaisawangak met gayamen iti saan a maiparbeng, banag a pagbabainak la unay kalpasan daydi nga aldaw. Nagkasar ngarud dagiti duak ket diakon riniribuk ida ta awan karbengak. Ken basolko met laeng no apay a nagbaw-ing iti sabali ni Indoy. Dayta man ngarud ti diak malipatan a kapadasak. Toy gayyemmo, Nelly. Ala, gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta a pakasaritaan ditoy dramatayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken iti drama toy gayyemyo, Jenna Almoite. Agyamankami manen. God bless iti tunggal maysa.